Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 26 hk'awꞈ March ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ma ka naˉ 1 ma, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo tawˆ k'ai leh, Awˬ pa geh g'a k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e le haꞈ ve, haꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ chehˇ a ve yoˬ. Na kaꞈ na g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ shawˉ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ nyi maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o, haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ceh tiˉ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu suhˉ chi awˬ hk'aw Heˍlaˍsaˆ hkawˇ te leh bvuhꞈ taˍ ve pa taw, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo eros k'oˆ ve, eros k'oˆ ve teˇ maˬ yehˇ a laˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh haꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, eros k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Storge tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ a gaˬ laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve, lehˬ chi ve teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ ve htaꞈ gaˬ k'o, storge k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ ceˇ. Philia k'oˆ ve teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, awˬ hk'aw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ chawˇ nyi ma pfuhˇ ve a shuˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve htaꞈ yehˇ leh, agape k'oˆ ve htaꞈ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ ve htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, g'a tuˬ maˇ dawˇ law leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nyi leh haꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi, haꞈ ve awˬ lawn chi, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw ha nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve haꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'a ma biˇ jaˇ ve, hk'a ma naˉ jaˇ ve, hk'a ma lawꞈ jaˇ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ k'ehˬ chaweh te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ haꞈ ve, chi beuꞈ kaꞈ haꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ haꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ hk'e le haꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ hk'e le haꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve shiˍ kaꞈ haꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve shiˍ kaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve shiˍ kaꞈ haꞈ ve maˇ pehˆ. Yuˇdaꞈ haꞈ ve, hk'e te haꞈ ve, yawˇ g'aˇ va g'a jaˇ tehꞈ dawˇ ve Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve shiˍ ve kaꞈ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le haꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi chaw chi teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve shiˍ ve kaꞈ, teˇ nyi le le chaw moˍ lonˉ htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon daꞈ ve maˇ cawˬ. Yawˇ g'a naˬ tuˬ ve, yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve, yawˇ awˬ pon maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ kaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, chi hk'e te haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, yawˇ g'a naˬ tuˬ yoˬ, yawˇ ceh tiˉ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ ve kaꞈ, haꞈ yuˬ k'ai ve chaw, haꞈ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi hpaˇ heuˆ maˇ hpehꞈ mehˍ, chi ma heuˆ maˇ hpehꞈ mehˍ, chi hk'e cawˬ awˬ liˇ cawˬ ve mehˍ, oˇ hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve mehˍ, yehˬ k'a maˇ yeˬ laˇ mehˍ, yehˬ k'a g'a hpaˆ laˇ mehˍ, teˇ geh maˇ g'a chehˇ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ-a kaꞈ, maˇ na haꞈ ve, haꞈ leh heuˆ daꞈ ve, heuˆ daꞈ peuˬ leh k'oˆ piˇ-a ve hk'e le hpehꞈ la ve, hpehꞈ la ve pa taw chi hk'e tehꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o baˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a heuˆ-a ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ-a ve kaꞈ lehˬ haꞈ ve teˇ cawˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ hk'e le mehˆ cuˉ keu-a leh hkanˍ yuˬ leh haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ ve, Shiˍ leh haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ maˇ shiˍ leh haꞈ kaꞈ, haꞈ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shiˍ leh haꞈ ve k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le awˬ leh hk'a gaˬ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve chaw maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cuˇ cuˇ taˇ tehꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ pa. Yawˇ maˇ pa k'o yawˇ haꞈ ve kaꞈ maˇ pa. Heˍbrehˇ 13 ka neˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ ma maw kaꞈ maw piˇ, haꞈ ve maˇ pehˆ k'ai. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpawˇ lo yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo tiˇ pehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo tiˇ pehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ pa. Aˉ nyi suhˆ nyi yawˇ bon maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o yawˇ htaꞈ le yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ taˍ uiˍ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi k'o yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ loˬ k'oˆ leh kuˬ hkehˍ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma pa k'ai kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve maˇ pa hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˬ kaꞈ, haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ haꞈ ve, sha ve awˬ yanˇ kaꞈ haꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ pa leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, yehˬ k'a ca ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'o, le, g'oˬ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh lehˬ hk'a sheh sheh maˇ cheˆ puiˉ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ awˇ 12 aꞈ cuˇ leh, awˉ hk'aˆ haꞈ daꞈ ve, yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve leh G'uiˬsha haꞈ ve chi hpeh tsuhꞈ a htaˇ hehꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, haiˬ htaˇ maˇ k'oˆ, paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ hpaˆ-oˬ, haꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, paw sha ve pa taw kaꞈ haꞈ ve maˇ pa k'ai, haˍ g'awˇ ve pa taw kaꞈ maˇ pa k'ai, chehˇ sha ve pa taw kaꞈ maˇ pa k'ai, maˇ chehˇ sha-oˬ leh maˇ gu na g'a ve a naˍ kuiˉ kaꞈ maˇ pa k'ai. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e haꞈ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ leh heuˆ lu maˇ deˬ leh yaˇ fiˍ yaˇ maˆ paˍ hpehꞈ-oˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ, heuˆ ve yoˬ. Hawˉ sheˍ g'awˇ maˬ meh maˍ laˇ htaꞈ heuˆ a ve kaꞈ, hk'e te heuˆ suh ve hk'e le yoˬ naˉ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a pa. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh haꞈ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ hk'e haꞈ gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ ve tiˉ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve, daꞈ htaˇ maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve k'oˆ ve, hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, chi ve awˬ chi awˬ hk'aw leh mawꞈ k'aw meuˇ lo ceh haꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ naw ma lo meuꞈ keu shehˍ k'a shaˉ laˇ mehˍ. Iˉ kaˆ chi hk'a peuˬ le dawˬ fiˍ k'oˆ laˇ kaꞈ dawˬ peuˬ a laˇ mehˍ k'oˆ ve, meuˇ k'aˇ ceh ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh hk'a lehꞈ maˍ laˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ miˇ haˉ nyi g'a cawˬ ve ceˇ. Yawˇ nehˬ teˇ k'o haꞈ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ hpaˆ daꞈ-o k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ tuˬ ve k'o chaw mawˇ awˬ sha hpawˇ maˇ cawˬ, maˇ heuˆ tcuh gaˇ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heuˆ tcuh k'oˆ ve, hk'awˇ hpaweh ve kaꞈ maˇ te gaˇ. Lehˬ hk'awˇ hpaweh leh awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ hk'aˇ yawˇ nehˬ chehˇ leh chaw mawˇ maˇ dawˇ cawˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Chi pa taw, hkeuꞈ nyi ma oˇ haˉ hpawˇ hk'oˆ ca pawˆ ce suh yoˬ k'oˆ ve, nyi ma peuˬ jaˇ teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw g'a heuˆ k'o maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, teˇ geh nyi ve jehˬ daꞈ leh haˉ pawˆ k'oˆ pawˆ ce k'oˆ ve, teˇ geh pawˆ ce k'oˆ ve, teˇ nyi shehˆ k'o pawˆ ce ve, yaˇ miˇ ma chaw pawˆ ce ve, moˇ ce-oˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi maˇ pawˆ ce haˆ ce. Chi chi ve ve te leh, oˇ awˬ jaˇ k'awꞈ caw yaꞈ leh mawˇ pawˆ ce ve yaˇ miˇ haˉ ca beh chi a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aw maˇ cheˆ shaˉ maˇ cheˆ shiˍ law nawˇ a shiˍ law ce. Yawˇ k'oˆ a laˇ ve, nawˬ haꞈ k'oˆ ve chi hk'e cehˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ haꞈ k'oˆ ve mehˆ hk'e cehˬ ve laˇ, mawꞈ k'aw cehˬ ve laˇ, shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Pa taw ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chaw mawꞈ k'aw ceh maˇ heˆ, shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ tanˇ leh haꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. Shiˍ a ve kaꞈ haꞈ ve, maˇ peˍ maˇ pa leh haꞈ ve, a shaꞈ tanˇ leh haꞈ laˇ ve chi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ ve, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ awˬ nu ve chaw kaꞈ chi hk'e te haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, 11 awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hk'ehꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e le haꞈ tuˬ loˍ ve peuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ g'a htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chi shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ la tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'e le haꞈ ve nyi ma cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ mvuhˇ hk'a htiˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ tuˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haˍ chaw meuˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e htawˇ ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi mawꞈ k'aw meuˇ ceh mehˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, leh yaꞈ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, haꞈ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˍ nyi, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui a loˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Loˍ ve chaw htaꞈ k'o ga piˇ ve, ha k'aˉ piˇ chaw ve htaꞈ k'o ha k'aˉ piˇ g'a ve, maˍ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ k'o maˍ piˇ g'a ve, yeunˇ hkanˍ cawˇ ve htaꞈ k'o yeunˇ hkanˍ piˇ g'a ve, nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, naiˬ la tuˬ ha k'aˉ leh gu naiˬ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ-oˬ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a ve pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'e haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve leh venˇbaˆ va htaw taˍ ve hk'aˇ suh maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.